Francelina de Jesus hateten, halo ona keixa iha polísia kona-ba alegadu kazu insestu, maibé to'o agora polísia seidauk halo investigasaun. Iha loron 20 fulan Jullu tinan 2026, Francelina de Jesus halo postajen ida iha média sosiál hodi denunsia alegadu kazu insestu. Tuir Francelina de Jesus, polísia simu ona informasaun husi nia, maibé to'o agora seidauk halo investigasaun ruma. Ne'e hakarak hatete de'it katak buat ne'ebé mak daudaun virál loos iha média sosiál, iha data 21 de julho de 2026 ha'u post iha ne'ebá, no suspeitu ne'ebé maka SMS mai ha'u direta, iha data 20 de julho de 2026. Depois de iha ne'ebá suspeitu SMS ha'u, nia langsung tama kedas ba ninia problema ka kazu ne'ebé mak nia halo ba ninia oan rasik. Iha ne'ebá iha nia konta dehan nia estraga nia oan feto na'in-rua. Oan primeiru idade 9, oan segundu idade 7. No oan na'in-rua ne'e nia estraga hotu. Entaun, iha ne'ebá ha'u nu'udar inan sente triste. No nia suspeitu haruka ha'u mak tenke bá. Feto mak tenke bá. Nia lakohi dehan mane bá, mak bá nia lakohi tanba nia oan feto. Nia dehan ha'u tenke bá haree nia oan nia kondisaun mak foin fó tuir ai-moruk. Tanba iha parte ida ha'u fa'an produtu kona-ba ai-moruk sira ne'ebé maka durante ha'u fa'an. Entaun iha ne'ebá nia hakarak duni ha'u mak tenke tun bá hodi haree ninia oan nia kondisaun. Hodi nune'e bele fó tuir ai-moruk. Maibé ha'u labele bá tanba ha'u feto mesak, depois iha parte seluk ha'u sente hanesan ha'u hanoin iha rua, opsaun rua. Ida primeiru maka dala ruma nia lasu de'it ha'u. Ida segundu maka ne'e ita bele dehan ne'e tebes. Entaun, ita hanoin ona katak buat ida-ne'e problema ne'ebé maka sériu. Entaun ha'u nu'udar feto presiza ema ne'ebé mak iha ha'u-nia kotuk, no parte relevante presiza ajuda duni ha'u atu nune'e ha'u bele bá tun ema ne'e nia fatin. Maibé kazu ne'e ha'u mós bá, ha'u mós kontaktu duni polísia sira. Maibé to'o agora loron tolu ona rezultadu seidauk iha. Hafoin halo tiha postajen iha rede sosiál, Francelina de Jesus mós hetan ona kontaktu husi rede feto. Iha rede feto nian mós daudaun ne'e sira liga hela ha'u. Ami hato'o hotu, maibé to'o agora seidauk iha informasaun ne'ebé klaru. Jornalista GMN tenta kontakta ona Komandante PNTL Munisípiu Dili, Komisáriu Asistente Orlando Gomes, maibé seidauk bele fó komentáriu, tanba sei halo hela viajen ba Likisá. Ekipa kobertura, GMN.